Saba yayını devam ete, dostlar. Biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız. İnanamız ki, bu sabanı siz biz ile yahşı keyf ile keçiresiñiz. Daa çoq meraqlı şeyler sizni bekley. Tamam böyle meraqlı şeyler aqqında biz şimdi laf yürsetecemiz bizim nevbetteki musafirimiz ile. Mavile ise onı taqdim ete. Musafirimiz da, aytqanım kibi, böyle bir oqumışlı, ikmetli insan. Bu, İsmail Gasprinskiy adını taşığan media merkeziniñ reis muavini Şevket Mustafayev. Selâm aleyküm. Hoş keldiñiz yanımızğa. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Size de hayırlı olsun. Sabañız nasıl başlandı ve aslında neden başlana sabañız? Sabamız başlayanda er vaqıt erte qalqmaq kerek oluy. Maşallah. E, işimiz çoq, onıñ içün işimize vaqıt Te yetip barmaq içün yollar uzaq. Maşinalar bugün pek yollarıñ içi dolu. Ep yer probka deyler. Onıñ içün erte qaqıp, o yan bu yan azırlanıp, tez-tez işe barayıq. Qavelerni içesiñiz sabadan? E, qırımtatar adet üzre birinci mesele qave içmesidir. A o eskiden bir güzel laf bar. Qaveni içmeyen saba qaqıp yahşı kendini duymaz deyler. Evet, doğru aytqanlar. Doğru. Onıñ içün birinci qave içip, soñ kendi işlerimizni mesele. Dün maña milletten telefon açanda, Şevket ağa, bu işiñiz üstünden otçöt yapsañız yahşı olurdı, dey. Dedim, bu tele seyircilere bizim otçötlar ne qadar kerektir şimdi, dep. Ne tarif etmek mümkün eken? Böyle tafsilâtlıca degil de, aslında da böyle bir İsmail Gasprinskiy media merkeziniñ. Men de belledim, deyim, yoq, otçöt yapmayım da, men kendi işimiz aqqında tikaran tarif etip, yapan işlerimizi, vaziyetlerimizi, maqsatlarımızı açıqlap, cemaata yetiştireyim dep. Mana, birinci İsmail adı Gasprinskiy media tsentriniñ başlanışı bıyıl bir yıl oluy. Endi Hayırlayıq. Sağ oluñız. Bir yıldan berli bizim eñ birinci maqsadımız bu yeni vaziyet olan soñ, halqımız yeni vaziyete tüşen soñ, Rossiya prezidenti ukazlar çıqaran soñ, bir maqsat endi tiklenmekti, yeni usulda. Nasıl etip tikleneyik? Eski şaraitler oña çaresini bermediler. Yoq. Olanları bıraqıp qaçtılar, qalanları işlemey istemediler. Lâkin halq yaşamaq kerek. Yaşayış toqtamay, balalar ösey, torunlar oquylar, olara bir şey bermek kerek. Ebet, inkişaf etmek kerek. E, onıñ içün öyle bir kendimize maqsat qoydıq, teşkilât azırlayıp, o teşkilât Bütün matbuat meselelerini kendi boynuna alsın dep. Ağır vazife, pek ağır. Потому что ep şeye cevap bermek, ep şeye tırışmaq, añlatmaq pek qıyın meseledir. Onıñ içün biz elimizden keldigini tırıştıq yapmaya. Birincisi, bizim merkezniñ maqsadı bu, ana tilimizde kitaplar çıqarmaq. Kitap olmasa, Öge intiliş yoq. Oquyıp, yeni fikirler almasa adamlar, fikirler quruyıp qalıy, suvarılmayan azbarlar kibi meyva-şeyva vermey. Onıñ içün mana bir yıldan berli bizim maqsadımıza irişip, bugünece otuzdan çoq namlı kitaplar çıqardıq. Tek qırımtatar tilinde? İçinde bir qaç tane qırımtatar meselesi olan, lâkin rus tilinde de çıqqan kitaplar bar. Maqsadımız, bizim meseleyi, halqımıznıñ yaşayışını episine kösterip añlatmaq. Bizim öge kettigimizi añlasınlar, bize yardım etsinler. Biz olardan barabar qoşulıp, bir güzel ömür qurmaya tırışıyıq. Mana, bıltır qısmetten olıp on namlı kitap çıqtı. Bıyıl planlarımıza boyunca 22 dene daa kitap çıqacaq. Onıñ kitaplar çıqması başladı. Mana bir-eki kitap ketirdim köstermek içün. Ondan başqa ekinci sırasında bu gazet meselesi. Gazet kitaba köre tez-tez informatsiya taşıy. Onıñ içün gazeteleriñ maqsadı, Gazeteñiz ne yazay da? dep soraylar. Gazetemiz ükümette olan meseleleri köterey. Ükümet bu yollara nasıl baqay? Angi yoldan alıp ketey? Nasıl işler yaplıy? Maqsadımız şu, yettirmek içün. Kendi uydurma fikirlerimizi köstermek degil, olan işleri köstereyik. Mana bugün ne yapıldı, ne yaplıy, ögümizde daa ne yapılacaq? Onıñ çaresi varmı, çaresi yoqmı? O er meseleleri biz gazetalarda köstereyik. Mana, kendiñiz bildigiñiz kibi, bizim gazetalarımız bu Meraba, rus tilinde çıqay, i Yañı dünya degen gazetamız, eskiden eski, yüz yıllığı yılına qısmet olsa olacaq, o tatar, qırımtatar diline meselelerimiz degengi kibi, er bir yapılan adımnı köstermek içün. Kimisi dey, bu ükümetniñ tarafı da, onıñ içün netey dey, kimisi dey, yoq, bu doğru şey, ya biz onı bilmesek, işitmesek, biz ne yapmaya bilirik, deyler. Onıñ içün maqsadımız er bir qırımtatar ailesine şu tapılan, olan informatsiyayı yettirmek. Men isterdim ki, bizim teleseyircilerimiz bugün diñleyip, bu gazetalarımıza yazılmaya tırışsalar, o eñ güzel yardım olurdı. Qaç matbuat vastaları al-azırda kireler mına bu Gasprinskiy media? Gasprinskiy media tsentriniñ maqsadı quru qırımtatar milletine yardım etme degil. Çıqqan ukaz boyunca bütün repressiya olan halqlarıñ vastasalarına yardım etmek. Mana bugünki künde biz endi Redaktsiyamızda azırlandıq, redaktsiyalar bar, gazetalar çıqay. Bu nemseleriñ Hofnung degen gazetası çıqay, grek ünvanlarıñ Tavrika degen gazetası çıqay. Yeni millet peyda oldı, episiniñ haberi vardır, yaqında Gosduma kazahları, kazah degil, kazak, kazaklar o başqa millet dep tanıldı. Ana, endi kazaklar da yeni millet olıp, olarıñ da aqqı bar bu millet sıralarına kirip, kendi işlerini baqmaya. Krımskiy kazatskiy vestnik degen gazeta da çıqay. Yaqında mana Bolgar gazetası azırlandı, o çıqmaya başlaycaq. Bu gazetalar üstünde. Ondan başqa da biz jurnallar da çıqarıyıq. Ermeniler Golos Masisa degen jurnal çıqarıylar. Endi Yıldız jurnalımızı yahşı bilisiñiz, o da bizim sıramızda, biz onı çıqarmaya yardım eteyik. Mana, qısmet olsa, dekabrde birinci nomer Naş Krım diyen jurnal, bu umum ep halqlara bağışlanğan jurnal, onıñ içinde ep halqlar kendi ahvalını tarif etip, laf etmeye çaresi olacaq. Mana, dekabrde, qısmet olsa, birinci nomeri çıqacaq. Mana bu qadar vasta bizim elimizde, matbuatımızda. O, körüsiñiz, büyük bir teşkilât, 56 adam çalışıy, bugün daa kerekli adamlar toqtamayıp alıyıq. Onıñ içün, men bellesem, kelecekte qoyğan maqsatlarımıza irişmeye tırışacağıq. Ebet. Şevket bey, köremiz ki, siz bizlerge kitaplarnı alıp keldiñiz. Bu İsmail Gasprinskiy media merkeziniñ tarafından neşir etilgen kitaplar. Tafsilâtlıca tarif etseñiz, nasıl kitaplar, Razı kimniñ olsañız, men müellifleri? rus tilinde tarif etsem, kitaplar tatarca, rusça, onıñ içün episi añlasınlar. Значит, Медиацентр имени Гаспринского в этом году, согласно государственному плану изданий, должен издать 22 наименования книг. Среди них книги самой разной направленности. Вот то, что сегодня уже изданы и скоро поступят после передачи библиотеки, школы Крыма. Одна из самых интересных книг, как мы считаем, очень важная книга, это книга «Путешествие Евлия Челеби». Угу. Путешественник 17 века, который дважды сам побывал в Крыму и описал все свои похождения, пользуется сегодня очень большим успехом и очень интерес для читателей здесь, я думаю, будет. Вот такая хорошая угу. книга. Mana buyurıñız. E, ya думаю, что читателям понравится наше издание. Bu rus tilinde neşir E, rus tilinde, e. O türkçenesinden Er kes añlasın dep. Er kes añlasın dep, e. Rus tilinde neşir. Ondan başqa biz degenki kibi, mediatsentr başqa halqlara da yardım etmeye tırışıy. Mana istorik-etnografiçeskiy oçerk Bolgar, Krımskiye bolgarı diyen. Это книга о судьбе переселенцев болгар в Крым, об их сложной, тяжелой жизни, когда мы знаем, что такое терять родину, и мы знаем, что такое скитаться, мечтой о возвращении. Вот крымские болгары э, недалеко от нас ушли, у них тоже очень тяжелая судьба. И сегодня в Крым удалось вернуться далеко, далеко не всем. Небольшая группа вернулась, но они помнят Крым. котором жили их дедушки и бабушки. И вот они выпустили книгу о своей судьбе. Мы помогли им издать ее книгу. Я думаю, читателям будет интересно узнать историю болгар в Крыму. Кроме этого, э, очень большое внимание мы уделяем, конечно, культурным мероприятиям. Вот я считаю, что для культурной среды Крыма, для очень важное издание «Крымско-татарская скрипичная музыка». Я думаю, что деятели культуры по достоинству оценят эту книгу. Здесь собраны удивительные произведения малоизвестных наших композиторов, малоизвестные в том, что они прожили не очень долгую жизнь и сумели не очень много создать, но создали такие произведения, которые мы сегодня с очень-очень э, душевным трепетом слушаем. А главное, что они сохранились. Да, и наша цель была именно сохранить и донести до читателей. Ну и книга, конечно, очень э, нашего известного деятеля культуры Аблязиз Велиева «Sıñır alem». Serlevası meraqlı. Serlevası Böyle epey. bir felsefeli. Да. Şunı da aytmağa ister edim. Onıñ içün я хочу сказать, что мир без границ, который э, описал Аблязиз Велиев, это жизнь и судьба Исмаила Гаспринского. И его произведения, которые он проанализировал и представил читателю, сегодня пользуются очень большим спросом. Мы сегодня строим нашу свою жизнь, основываясь на принципах, построенных Исмаилом Гаспринским. Мы понимаем, что сто лет назад э, проблемы, которые поднимал Исмаил Гаспринский, стали актуальны и сегодня в силу нашей судьбы. Поэтому каждое издание, посвященное Исмаилу Гаспринскому, это событие в нашей жизни. Вот одна из книг, это книга Аблязиз Велиева. Это история. Пожалуйста. Şevket ağa, bilemiz ki, bir çoq leyhalarıñız bar. Mına Gasprinskiy adını taşığan mediaholding, hususan bizim Milliy qırımtatar kitaphanemiznen de iş birlikte buluna. Nasıldır leyhalar endi öz faaliyetini kösterdi ve nasıldır leyhalar planlaştırıla endi siz? Siz bilesiñizmi, bizim teşkilâtımıznıñ işi pek sıq-sıq bağlı qırımtatar medeniyet ocaqlarından. Mana bu biblioteka olsun, kütüphanemiz, müzeyler olsun, mektepler olsun. Onıñ içün planlarımızda bütün bizim yapan işlerimiz birleştirip yapılmaq. Çoq yapılan işlerimiz kütüphanede keçey. O kütüphanemiz bugün öyle bir merkeziy bir kültür merkezi olıp qaldı. Ne biz, kim ne tapmasa, aman onda alıp ketip, hepsine tanıştırıy. O pek yahşı şey. Onıñ içün bizim işimizde kütüphaneden barabar pek çoq işlerimiz yapılıy. Angi bir bayram sıfaları olsa, bir körümli bir Künler olsa, onı epsini kütüphaneden barabar yapayıq. Kene de mında İsmail Gasprinskiyniñ Tilde işte, fikirde birlik sözleri kelişe. Şevket ağa, çoq sağ oluñ studiyamızğa kelgeniñiz içün. Kerçekten de meraqlı bir leyhalarnı, kitaplarnı taqdim ettiñiz bizler içün. Millet telekanalınıñ seyircileri içün nelerni tilemege ister ediñiz? Sayğılı teleseyirciler, yaşayışımız toqtamay. Onı añlayıp, Er vaqıt öge tırışmaq kerek. Tırışsaq, medeniyetimiz, dilimiz, yaşayışımız yahşılaşır. Onıñ içün epimiz birleşmeye tırışayıq da, bugünki maqsadımız, qara tarafnı aramayıp, yengil, güzel taraflarını arayıp, bir-birimize tarif eteyik. Mana bizim maqsadımız, gazetalarımız, jurnallarnıñ maqsadı, şu yoldan kitmek. Oquñız, yazıñız, biliñiz. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, teşrif buyurğanıñız içün. Aslında da böyle bir samimiy subet oldı. Vatanperver noqtada biz ise yayınımıznı devam etemiz. Ve elbette ki, Media Holdingge de fırsatnen faydalanıp, birinciden selâmlar yollayıq ve sağ ol aytmağa ister edik ki, kerçekten de kerekli vazifesini beceresiñiz bütün halqımız içün. Çoq sağ oluñız, künleriñiz yahşı keçsin ve studiyamızda sizni daa körmege elbette ki memnün olacamız. Qısmet etsin de epimiz körüşeyik de yahşı künler olsun. Çoq sağ oluñız. Yahşı qalıñız. Biz ise böyle bir vatanperver ruhunda programmamıznı devam etmektemiz. Daa on beş daqqamız bar, şunıñ içün biz sizlernen sağlıqlaşmaymız. Şimdi ise Sırçıqnı Fatime sizlerge böyle bir tarif etecek. Elbette ki, Aceba ne içün rubrikası sizler içün nevbetteki sualge endi cevap azırladı. Millet telekanalından ayrılmañız, mında tek meraqlı şeyler aqqında laf yürseteler.